Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа ҳреспубликаҿы еиԥш зеиԥшу анапылкқәа рахьтә иреиӷьӡоу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп. Араҟа ирымоу ацәаӷәаратә тракторқәа шҿыцымгьы, урҭ ныҟәызцо анаплак аиҳабы Лаврен Саканиа ирылшо зегьы ҟарҵоит ааԥынтәи ацәаӷәара разырхиаразы. Убас абарҭ амшқәа рзы араҟа ирымоу шамахамзар атехника зегьы ацәаӷәара иҭыҵыртә иаздырхиахьеит. Иахьатәи аамҭазы ацәаӷәара зҭаху ҳтехника еиқәшәоуп. 14 трактор аҿынӡа аус ауны иҭыҵуеит ҳәоуп ҳзаҿу. Абра аремонтқәа цоит, ижәбоит рызынтәык, нас амелочь изгу ҟаҳамҵакәа иузыҟаҵаӡом, аха атехникагьы заужәымбои, ари шьҭа 11 шықәса ирықәуп, инҭыҵлакгьы. Мчыбжьык аус ургьы ԥхасҭамхар ҟалом, асезон аҿыҵәҟьа ҳаннеиуа абри ииун-ииуль азы ҳаны, нас арҭ амеханизм уаанӡа иақәҭәақәазгьы зыҟаз жәдыруеит, иара уажә иақәтәоугьы иаҳа обиом згоит, ҳандәықәлалак, ркоробкақәа ԥшшоит, рколенвалқәа хыжәжәоит, егьиуеит, убарҭ рҿынтәи хәыҷык пату еиқәҵаны ус ҳазгозар ҳауп. Иазгәаҭатәуп иара убас сынтәа араҟа ишеиқәдыршәаз аҟәаԥаҿаԥараҿы ацәаӷәара зылшо ДТ ҳәа изышьҭоу атракторгьы. Иара убас араҟа ирымоуп ахәыҷы-маҷақәа рышьразы аҵиаақәа ахәшә рықәызҭәо атехникагьы. Агусеничный трактор ҳәа изҿу ДТ абра игылоуп, еиқәҳаршәит уажәшьҭа, аԥхьа нож аҳҭоит, ацәаӷәара идәықәҳҵоит. Абри ахәыҷы-маҷа азыҳәан ахәшә ақәырҭәоит, аҵлақәа ахәшә рықәырҭәоит, купорос, иарбанзаалак, ажь азыҳәангьы ҟалоит, абра игылоуп, абыржәы нас сынтәа иҟаз фигаршәа ҳзааз жәдыруеит, убри азыҳәангьы ахәшә Гәдоуҭа араион иааны иҟоуп. Абыржәы изҭаху дааиргьы атрактор еиқәшәоуп, ахәшә ақәҭәара ицоит, ашланг змоу ауп иара, ихәы ҭаӷәаны иақәҭәаны уалбаауеит. Анаплак аиҳабы анхацәа рахь аҳәара ҟаиҵеит марти апрели мзазы ацәаӷәара мҩаԥыргарц. Усҟан атехника еиҳа ахы иақәиҭуп. Абыржәы, нас, аочеред ҳәа изҿу рацәак иҟаӡам, абыржәы март анҵәамҭа азыҳәан, апрель, маи азыҳәаны иааиз шәеихәлахаӡом, ацәаӷәара шәаҳҭоит. Ҳаиқәшәоуп. Агәрагара ыҟоуп сынтәа Гәдоуҭа араион аҟны егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны анхацәа ианырҭаху ацәаӷәагатә тракторқәа рызнеип ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.